Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Martes, Petsa 2, sinibulan ti Agosto 2022. May danong ka na kayo, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati di bagamyo ni Robert Berto de la Cruz, kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin, tapno may danon di kiti damdamag, ngayon tay pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, ti kapan panunutan, apo nga kakailian. Di rin sa ganami apo, ngayon tay trataren, wenno talantanen, iti deti manen nga aldaw, Intensity 6, aging gana kanot, Intensity 8, posible nga mangdayeg iti Cagayan Valley, gagiyem keng kabsat. Anya ti reaksyon na po, di kita residente iti nasaong nga lugar, adakadi di preparasyon, di iti lokal na gobyerno, may naging dito yung parwara po ti Freebolks, gigiyem ken kamsat. Kabayatan na, posible ka na po nga umuna nga matratar iti kongreso, ti panakay puspon, manen, ti barangay ken SK election gagayem ken kamsat anya ti makunayo postponement so talineda po digitay nakatugaw kadagiti posisyon da iti biyang ti barangay election digiti barangay officials kakabsat iti sabali nga bangir Pilipinas awan ti plano na agsubli iti biyang ti International Criminal Court gagiyem kay nga bisat sigong ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos iti sabali nga bangir detoy monkeypox gagiyem kay kabsat base apo iti nagbalin nga rakurak ti Department of Health detoy apo itintero nga lubong ti panakayakar ti nasao nga sakit wenno monkeypox ket babaen iti makungkuna nga sexual activity or sexual contact gagihim keng kabsat iso nga agpanunot kayo apo kabayatan na Ijemet Dubai dua nga overseas Filipino worker tinabirukan adagitoy ket natay gagihim so kasangwanan na pong intairugi nga trataren talantanen pagsasaritaan digito nga damdamag iti programa tayo Damdamag ni Berto pagyamanan tayo digito sumaganad. Thank you very much kani Engineer Neil Jose iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street dito Syudad Tilawag. Agyaman tayo pa po kani Dr. Alan Taylan manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital iti Zacarias Flores Street iti Syudad Tilawag. Thank you kani Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Honorable Mayor Edward Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii, ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, Mrs. Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ken ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Thank you pa ken ni idibiyang ti Kalawagan Belisario Farm ni CB Farm iti Barangay Barisbes Dingra, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, dan na palabas po 8 minutos kalpasan ti oras na yung alas 12 ti dating aldaw ti Martes 2 ti mabilang idi bulan ti Agosto 2022. Nagbalaag ti Feebles kadagiti residente apo iti Cagayan ken uray digiti Carrubana nga probinsya nga kas ti probinsya ti Ilocos Norte, Isabela, Kalinga ken Sabsabalipay. Gapu iti posible apo nga napigsa nga ginggined nga mangdayeg iti Cagayan Valley. Dito ket kinumpirmara na mismo ti Feebles Director nga ni Dr. Renato Solidum, Director apo ti Feebles. Dito ket gapu iti fault line nga mga dalyasat iti nasaw nga probinsya ken uray iti Carrubana nga probinsya. Kinuna ni Solidum nga detoy ket ti Dumon si Calao ken Tabuan River Fault System nga adda iti northern ken eastern part ti syudad ti Tugigaraw. Segon ken ni Solidum, kasapulan ti panagsagana iti posible nga naka-eksperyensya wenno panagdayeg manipud intensity 8 aging ganat intensity 6 aging ganat intensity 8 nga ginggined gapu iti panaggaraw ti fault lines ijay Cagayan. Malaksi di dito kinakunana na pa nga dapat iti faults nga mabanin nga mga pektar iti Isabela, Kalinga, Apayao, Mountain Province, pakairamanan manen ti Abra, gagayem ken kabsat. Sigon ken ni Solidum, malaksid ka di faults at dapat ti East Luzon through ang agbalin nga trends nga mabalin na mangitunda iti panaggingined ken posible nga maaramid iti tsunami, gagayem ken kabsat.
ilalawag pa ni Solidom nga dati duwa nga klase ti panaggingined no sa dinno nga detoy ket ti panagkuti dagiti faults ken nalawa nga marikna ti gingined ken manipod detoy iti maawawagan nga trends nga detoy ket aguneg when adeti uneg ti danum na no sa dinno nga sumuksok ti dakkel nga bato iti lansad detoy. Gapoy deti kinuna ni Solidum nga napatig nga maamuan dagiti umili ken rumbeng nga maaramid dagiti panagsagana sakbay ken panaglepas ti anyaman nga gingined tapno maliklikan ti dakkel nga epekto detoy iti biag ken iti biang ti komunidad gagayem ken kabsat. So Cagayan na po but saan nga in single out ni Solidom ti Cagayan Valley no di ket possible nga dapay apo ti epekto na digitoy kadagiti kabangibang na nga probinsya gagayem ken kabsat. Okay, idi dati agundaway makainuman tayo apo eksklusibo ti may sa residente ije Tugigaraw ngem kadagiti nga agundaway ket adda ije Sulana ni Laika Viernes gagayem ken kabsat. No malagip yun ni Laika Viernes inaapo dete ubing agsagsagaba wenno agsagaba iti Kawasaki disease. Makidamag tayo ken kuana no anya digitay maararamid wenno makitkita nga preparasyon tibiyang di umili or itibiyang ti gobyerno. Laika, naimbag nga tinga ti aldaw mo, kumusta? Iti ayan mo nga paset ti Cagayan, iti agdamag gapu, iti deti madamdamag, wenno in parwar ti Fibolks, nga kaadda ti mabalin nga pan nakapasamak ti Gingined, di ta probinsya ti Cagayan. Laika, naimbag nga malim mo. Naimbag nga malam, sir. Okay. So, adda ka di panagamak ti tao, kadeto nga rimwar, nga damag, nga posible, nga mapasaran ti Gingined. Dita probinsya ti Cagayan, na Laika. Awan met, sir. Adda ka no met, sir, pero madikgamin nga nakita di Facebook nga dati mapaspasamak, sir. Okay. But kadagito nga aldaw, adda ka di pakaammo kada kayo digiti taga-gobyerno nga saganaan or posible nga ti posible nga panakapasamak dito nga Gingined, Laika? Meron bang meron bang mga habilin ng mga taga-gobyerno, especially diyan sa local government unit ng province of Cagayan na paghandaan o anumang gagawin na ukol dito sa nasasabing naturang lindol na posibleng ito'y tatama sa Cagayan at may lakas na intensity 6 hanggang intensity 8, Laika? Sir, nabasa ko lang po sa Facebook, sir. Mm-hmm. Okay. Kasi nung nandun din kami sa hospital, sir, ang lakas po ng ng lindol. Okay. So anong pakiramdam mo nung mabasa mo 'yan? Ikaw ba'y nanalangin? Ikaw ba'y ninervyos o ano man? Nagdasal lang po ako, sir. Ninervyos po, sir. Nag-alala po ako, sir. Mm-hmm. Okay, pero sa ngayon wala pa namang abiso o anumang mando mula sa mga local government units, especially sa Tugigaraw ukol dito sa posibleng lindol na ito. Basta nakita ko lang po sa post, sir. Okay. Ng Facebook, sir. Okay, ano ka ba? Nagtanong-tanong ka ba sa iyong mga kapwa residente diyan kung anong pakiramdam nila o ginawa ninyong usapan itong naturang balitang ito ukol sa lindol? Sir, hindi daw po sila makatulog ng maayos, sir. Dahil sa mga nabasa nila na post din sa Facebook, sir. Okay. So sa ngayon yung mga tao diyan okay lang, hindi naman nagpapanik. Hindi naman po, sir, nagdadasal lang po, sir, sa mga mangyayari, sir. Okay. Yung saan ka ngayon? Nasa Sulana ka ngayon? Opo, sir, dumiretso po ako sa bahay ng father ko, sir. Okay. Diyan sa Sulana, alam ba nila yan na ngayon na may nabalitaan ka ba na alam na ng mga tao diyan na yung lindol posibleng tatama sa lambak ng Cagayan?
Oo, sir. Mm. Kasi lumindol din po kasi ng ilang beses dito, sir. Okay. Hindi naman yung mga tao'y ayaw na matulog dun sa loob ng bahay, natutulog sa mga open space sa ngayon dahil diyan wala kang nakikitang ganun na Laika. Wala naman po, sir. Okay. Okay, Laika. Sa ngayon okay naman yung mga nandyan, walang panic, walang preparation. Even yung mga local government units, walang abiso diyan sa inyo. Wala po, sir. Okay. Okay, Laika, maraming salamat sa binigay mo pagkakataon na kay mai-confirm namin itong lumalabas na balita dito para diyan sa Cagayan, Laika. Maraming salamat. Hindi po, sir. Thank you po. Okay. So DJ apo ni Laika Viernes manipod apo jay siyudad ti Tugigaraw. Amuyo medyo ori datay tupay apo nga makarikna kadagiti panagdayeg aftershocks agdanag tay pay apo permit ti danag tayo no makarikna tayo na apo ti panagdayeg gapuk iti nagpasaran ti probinsya ti Abra together with Ilocos Sur and kabangibang na nga probinsya gapo ka dito intensity 7. So pagka dito apo haan nga pa ng butbuteng aboy ado dito nakasarsaritak nakasaritak apo dito friend ko ijay Apari. Amo iti Apari bali baybay detan gigiyem kaamsat Apari duat ti nakasaritak ijay in the person of Ma'am Min Galabay and Hill Paraiso of Apari. Kasi kanumet simple lang kararag awan sa bali aramidin da no ti kararag but ada dito kibit balikat laingen urayin da no pudno detoy nga tumama wenno saan iti nasaong lugar gagiyem kagabsat yung intensity 7 no malagipyo apo adun nya didigrat impakat na dita impaay na iti probinsya ti Abra dapay di kitay natay especially di kitay naka-tricycle ijay tubo ba yan gagiyem kay kabsat nga nagaburan iti nagregaya bantay bayat tiging gilid adu di kitay naperding infrastructures millions ti balurnan gagiyem kay kabsat di kitay pagtaengan government buildings to include simbaan gagiyem ken kabsat nga daytoy apo ket maysa kadagiti nakaamak nga papasamak adu digiti analysis nga nagasat ket di taal daw bigat ti pan nakapasamak na pagkarabii gagiyem adda kay amin ti uneg ti pagtaengan aglalo digiti narbang nga pagtaengan kada edipisyo ti gobyerno no adda digiti agopisina adda digiti gagiyem kabsat mas delikado pagkagabi gapud adda kay amin iti uneg ti balay gagiyem ken kabsat di ba isu nga agingga kadigitoy adda digiti mangibagbaga nga adupay laeng digiti mabuteng maamak nga maturog iti uneg ti balayda gapu iti agdama nga sitwasyon or digiti aftershocks gagiyem ken kabsat so tamanen adda manen rimwar apo nga manipod apo iti PBOX manipod ken ni Director Renato Solidom nga ti Cagayan Valley posible apo nga dayegen apo napigpigsa manen apo from intensity 6 up to intensity 8 yung intensity 7 adun apo ti pinerdina adun ti nadidigraan gagiyem kay kabsat how much more no umabot ka DJ pinaka kapipigsaan nga prediction when no forecast ti biyang ti PBOX nga umabot iti intensity 8 no nangigyo apo dito interview tayo kini Engineer Felander Madriaga yung intensity 7 talagang napigsan nga gingined nga kabalinan nga rebaen ti dadakkel nga buildings gagiyem kabsat especially digiti old buildings gagiyem kay kabsat amoy ti nakamamak tata kadigiti aftershocks digiti adda rekanan adda digiti na epekto na po didi muna nga panagdayeg wenno gingined nga manayunan gaput agdayeg manen gagiyem ket isu apo ti adadda nga mangituloy nga mangreba iti maysa nga patakder gagiyem so nga daytoy apo ket saan nya basta-basta ni madadagiti agkuna di yung mga post yung mga lumalabas na ganyan kuna DJ Apari digiti duwa nga nakasarsarita DJ Apari gagiyem digitoy ti adadda nga mangitunda iti panagdanag ti tao bat saan niya rumbing nga po nga
ino haan niya mangipay ti gobyerno ti kakastoy, babalawin tayo tumitla di taga gobyerno, especially taga Pibolk. Ikikanda tayo na po, agtungpal tayo kadigitay nasisita nga preparasyon na mapasamak man ken saan, awan mapukaw kada tayo, no ipreparatay ti bagi tayo, ipreparatay digitay kagamitan tayo, no posible nga mapasamak deto ya po saan nga ang angaw nga kapig sa tiging gined dita probinsya ti Cagayan. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo a lugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad digiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, yes, tuloy-tuloy. Katawag katatayo po ti former Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office head, former dati, ngem i-share na katatayo po di head ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office apo di probinsya ti Cagayan, tapno isu ti mismo official nga mangitida po no ana digiti preparations no ana digiti ububraen apo ti provincial government agagiyem kay kabsat, but confirm nga adda epekto na apo kadigiti tao ijay Cagayan deti naiparwar apo nga posible nga panangdayeg ti gingined iti probinsya ti Cagayan nga mabalin nga agpigsa iti intensity 6 up to intensity 8 kakabsat isu nga kay ti apo nga maala no ana digiti reaction no tatapo diri confirmation especially apo kaditi dati nga mangidadaulo iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ije Cagayan nga adda epekto na apo kadagiti tao gagayem deti nga naiparwar apo nga damag nga mabalin nga panang dayeg ti kasje ti kapigsa na aging gined iti nasao nga probinsya so you're already apo deti panangtawag tayo apo iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office tapno di kasta makainuman tayo no ana digiti preparations ana digiti possible nga ma-share da apo kaditi tao nga digiti ket agdandanag hindi kita nakainuman tayo, parang okay lang. Ngem adu di kita mangibaga, madanaganda. Adu di kita agkarkararag, nga sapay kumata saan nga matuloy or saan nga mapasamak. Aputa adda pagibasaran adda pagibasaran na po ijay abra trofon latan maki pagka itawag mo latan gagayem kay kabsat addan digitay mabalin na pagibasaran nga DJ intensity 6 up to 8 ket babalin nga labsan na apo DJ pasamak ijay abra gagayem kay kabsat sarita pwede na i-interview ka namin ko kakabsat kay gagayem kunin mo yung pangalan maki tapno no mas adadang okay commercial muna tayo maki and then i-prepare tayo dito interview okay commercial muna tayo okay gagayem kabsat nagsubli tayo apo papagayam JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Kilawag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House
Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag di cellphone number 0963 00023282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Okay, iti dito yung gundawaya po, makainuman tayo, ti head, ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ijay Cagayan. Okay, sir, magandang hapon po. Maraming salamat po at inyo po pinagbigyan yung aming pong kahilingan na kayo po yung aming ma-interview ngayon. Sir, ano po yung preparation natin or sa lumabas na parang may mangyayaring lindol dyan sa may lambak ng Cagayan na posibleng aabot ng intensity 6 hanggang intensity 8, sir? Yes, sir. Although wala pa namang official na advisory from the authorized agency, no? Regarding that earthquake ng intensity 6 or 8. Mm-hmm. Okay. However, yung ating opisina po, yung ating tanggapan, ay madalas naman may regular earthquake drills naman tayong kinakanta. Mm-hmm. Okay. Bukod doon, yung ating mga local governments, barangay and municipality, nakahanda naman na ang ating mga local officials. Mm-hmm. Meron tayong mga evacuation centers if in case yan ay mangyari. Okay. Gayon din yung pagsasanay sa mga pamilya sa pagiging handa nila, yung mga first aid kits, mga go bags nila, kung saan lahat ng mga importanteng dokumento ay nandun, mga medisina ang kailangan, pagkain for survival, andun sa go bags nila, no? At sila mismo bilang pamilya ay may plano kung sakaling maghiwa-hiwalay sila sa panahon ng paglindol. Mm-hmm. Mapanik sila, may pag-uusapan sila dapat kung saan sila magkikita. Mm-hmm. At ang barangay natin, meron itong transit walk or transit map, the easiest route nung ating mga mamamayan patungo doon sa kanilang mga evacuation center. Most likely, yung mga multipurpose hall ng barangay ito at yung kanilang barangay gymnasium serves as evacuation center na rin. Mm-hmm. Okay. Kailan pa lumabas ito diyan sa may Cagayan, sir? Kailan pa nalaman ng municipal government ito? Well, hindi naman nalaman, sir, kundi under 10121 sa preparedness thematic area, lahat ng government units natin should prepare for any disaster. Mm-hmm. Okay, so yung mga evacuation centers po natin, sir, ready ba lahat? Do we have all barangays may evacuation center or per municipality to include the cities? Bukod sa barangay, merong municipality, merong provincial evacuation centers, At nagamit natin yan in times of yung super typhoon, yung Lawin and Umpong. Yes. Yung mga mega flood natin sa District 2. Yes. At yung mega flood dito sa upstream. Mm-hmm. So, nagagamit natin yung mga facilities na binabanggit ko, yung barangay multipurpose hall. Yes. At evacuation center, yung gymnasium ng barangay. Okay. Sir, yung may mga po tayo dyan, especially I think Apari, kasi nakapunta na ako dyan, talagang dagat po yan, coastal town ng Cagayan. So, may may kakaibang klase ng preparations ba o paghahanda na ipinapaabot natin sa mga taga coastal towns dyan sa Cagayan, especially Apari, Mr. Rapsing, sir? Yes, sir, yung preparation ng mga coastal towns, if you will remember yung 1990s na earthquake. Yes, sir. Nagkaroon ng liquefaction sa part ng Dagupan, And that scenario
could also happen dun sa mga coastal towns like Dagupan. So Okay. the same preparation should be done as well sa mga coastal barangays natin. Dyan sa Apari, sa Bugay, Santa Teresita, Gonzaga, Santa Ana, Okay. and then yung dito sa District 2, we have Balisteros, Mhm. Abulug, Pamplona, Sanchez Mira, and Claveria. Mhm. Okay. Diyan po ba sa Cagayan, especially government buildings, may mga old buildings po ba? Kasi yun yung mga madalas na mapeperwisyo pagka ganito, especially churches or Gabaldon building na sinasabi natin. May mga ganyan po ba dyan na posible na mauna kung sakali na mangyayari itong sinasabi nilang lindol, Mr. Rapsing? Yes, marami namang structures dito sa province ng Cagayan, sir, no? Na historical sites din. Okay. Especially yung ating tanggapan ng Provincial Museum. Mhm. Yan ay almost a century na, no? Oh. But right after last 5 days, yung earthquake sa Abra na medyo tumagal at Okay. malakas. Oo. Right immediately, nagpa-assess tayo sa lahat ng mga embrimos natin. I-advise yung kanilang mga engineering offices Mhm. to assess the structures in their area. Mhm. Ngayon din ang ginawa ng provincial government, all of our officers were assessed by our engineering office Aha. if there are some damages or dun sa structural integrity ng building. Mhm. Medyo ang naging assessment ng engineering office natin, walang damaging sa structural integrity yung nangyaring paglindol. Okay. But pagka do we have any may plano po ba tayo na irekomenda o magsagawa ng inspection dito sa mga old buildings natin or mag-recommend na pansamantalang iwanan muna ng mga nag-o-occupy diyan sa mga buildings na yan, Mr. Rapsing, sir? Well, if the building is structurally sound pa naman, sir, I don't think that our engineering officers Mhm. will require leaving the building. Mhm. Kung wala namang damage ang columns ng building, ang beams, Mhm. ang slabs nito, I don't think they will recommend leaving the building. Okay, sir. Okay, sir. Maraming salamat po sa binigay niyo po na pagkakataon na kayo po aming makapanayam and sana po maging safe tayong lahat dyan sa may Cagayan po. Kung may mga ibig po kayong iparating sa ating po na mga tagapanood, go ahead po, Mr. Rapsing, sir. Yes, sa lahat po ng nakikinig ng inyong programa, ang nais lang po namin ipaabot sa mga mamamayan natin, lagi po tayong alerto. Mhm. At yung ating mga pamilya, ihanda po natin sa anumang klaseng sakuna, Mhm. malakas na bagyo, pagbabaha, yung mga rain-induced landslide, kung prone ng inyong area, at yung paglindol. Laging ihanda yung ating pamilya, ipaalam sa kanila kung ano yung nararapat nilang gagawin sa mga panahon na yun. Mhm. Okay po. Okay, maraming salamat po at kami po nananalangin na sana po hindi po mangyari talaga yung alindol na yan. Maraming salamat, Mr. Rueli Rapsing, sir. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyo. Okay, DJ Apo ni Mr. Ruel Rapsing, ti head Apo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ejay probinsya ti Cagayan apong agbuybuya ken agdingdingeg sapay Apo ta saan nya mapasamak
Saan tayo nga kaya na po nga maulit ti nagpasaran dagiti kakailyan tayo apo dita probinsya ti Abra gagayim ken kabsat. Okay, thank you very much kiti pa nagbibuya dagiti sumaganad ni Ma'am Gloria Agadjer ije Canada, ni kayon ko James Dumlao, ni Ma'am Mili Espirito, thank you very much ma'am, ni Ma'am Elis Tamayo ita Bakara, ni Ma'am Teresa Libed Loyola from United Kingdom, ni former Mayor Alex Kalukag iti Hawaii, ni Dorocha, ni kumpadre Rex Sibuyat Hawaii, ni Kasinsin Imelda Layugan, ni Arnel Ancheta. Arnel, happy birthday. More birthdays to come. Dili kasinsin ko apo nga DJ Italia. Thank you very much. Ni Dema Paulino, ni Richard Compuesto, ni Kasin Onopre Durupa, ni JYNI Hawaii. Ni Apo Konsehal Joey Apostol, dita Dingras. Thank you very much Apo Konsehal. Ni Roldan Loy, ni Jocelyn De Luna, ije Kaluukan, ni Madeline Lasso Ramos. Nga madama iti pa nagbuibuya na. Gagigim kapsat ken kada kay aminen. Thank you very much mi dapo kadi sumaganad nga tulong kada tayo para di pa nakaidanon ti programa Damdamag ni Berto ti CB Farm iti baras besding Rasilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much ken ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform ti probinsya, ni Ma'am Erlinda Perminhood, get well soon ma'am, dita barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii, ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay Hawaii, ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach Hawaii, ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Ili ti Corimao, Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada, ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lilis General Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Kastapay ken ni Pugad Lawin wenno ti ni Engineer Neil Jose ti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailyan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, Sauyo Fairview Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti Sabalipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, dayto ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kas tameten ti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy po ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Gagayim kayong kaabsat. Itultuloy tiyo po di kiti damdamag nga kahit mga idasar, kaya ninti talantanin, ninti pagsisinukatan man, ninti kapampanunutan. Mamati po ti House Ways and Means Chairman, iti nga ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda, nga posible nga ti gakat, wenno linteg, nga mangi puspon, mangi pospon na po iti barangay ken sanggo niyang election si umuna nga gakat gakat nga matratar ijay kongreso ti barangay ken SK elections ket naka-schedule apo wenno maaramid detoy Disyembre 5 iti detoy nga tawen sigong ken ni Salceda agarop 8.11 billion ti saan niya magasto wenno matiped ti biyan ti gobyerno no maitantan wenno ada postponement ti nasao nga eleksyon kinunati agpampanday linteg nga tinasao nga kantidad nga saan niya maigasto ket mabalin nga mausar para itagtultuloy nga COVID-19 response iti sabsabali ken sabsabali pay nga pagagastuan na kasla iti panakaipaay ti ayuda. Suportaran ni Salceda ti panakaiyat ni dog ti termino di barangay ken SK officials agingga iti 5 nga tawen punto ti nasaong agpampanday linteg nga ababaunay ti talo aging nga wenno talo nga tawen tapno maipaniknek di barangay officials ti kabalinanda nga mangidaulo iti barangay makaumanay kunati agpampanday linteg wenno agpampanday linteg nga ibayag paylaeng wenno paatiddugen ti panawen para iti panagpipili ti barangay ken SK iti umay nga tawen Mayo apo ti target ti postponement or ti amendments ti linteg nga naka ipalaunan ti panakayuswat ti barangay election into no Disyembre agagayem ken kabsat adda ti patapulo ket maysa nga gakat nga mapagbalin nga linteg ti naidasar iti kamara tapnon detoy apo ket mangitunda or anag ken bugas or naipalaon ka digitoy nga patapulo ket maysa nga gakat ti pan nakaipuspon wenno saan paylay nga pan nakaaramid ti barangay eleksyon gagayem ken kabsat alas 2 po itang malem ag-resume po ti sesyon ti wenno nag-resume medical man ti sesyon apo ti biang ti kongreso gagayem ken kabsat tapno matratar digitoy nga gakat so anat makunayo hindi mabalin niya pan nakaipuspon manen ti barangay eleksyon wenno mangitunda gagayem ken kabsat iti mangitunda iti biang ti pan naka hold over dagitay apong opisyales ti barangay gapu kay ti kaadda digitoy nga nasao nga gakat no mapaaprobaran amendments dito apo para iti barangay ken SK elections gagayem ken kabsat nga mabalin na po nga mayuswat to kano Mayo iti umay nga tawen but Mayo gagayem na instead of December 5
2022 maaramid tulaengen dito apo ti masungad nga tawen bulan ti Mayo. Kabsat amuyo kadagitay lumugar nga kas kada tayo makibarangay gagiyem okay lang jure man ket agbalin nga 20 nga tawen ti kadda digiti agturay iti uneg ti barangay no isut linaon ti linteg kun naka gagiyem kay kabsat ngem daytoy ket no nasayaat digiti agturay no nasayaat ti panangiwanwan digiti agturay iti uneg ti barangay ngem no dakes digitay alagaden wenno panangiwanwan da apo iti barangay dito makatawen ket impiernon para kadigitay lumugar apo nga agbuybuya ken agdingdingeg so tekunakon Huray pa'y mabinat aging gana iti sangapulo atawen ti panagturay digiti nasayaat nga mangituray. Ngem no digiti dakes deta makatawen dakkelen apo nga dakkelen nga panaka perwisyo ti tao aglalo digiti kurakot nga opisyales ti barangay digiti mamutbuteng gagiyem ken kabsat nga agbalbalinda nga ironman agbalbalinda apo nga diti parang muchacho da ti kabarangayan da to include apo digiti barangay officials nga adday di babaen da nga numabalin ket mapampay agluton digiti padada nga opisyal wenno inapointaran da apo nga opisyal numabalin ket paglutwen da pay da di barangay dan paggaiken da di lawlaw di wenno uneg tinaladan di ba barangay da pagdalusen di da may mga ganon sabagay mapaspasamak deta even local officials gigiyem kay kabsat adu digiti nakukwestionaranen adapay sumagmano nga national officials nga kasdayen nga digiti katulong na digiti agserserbi ken kuana agsusweldo dat gobyerno ngem digiti barangay officials nga sumagmamano nga maakusaran ti kastoy gaputa isut nang isirek ken kuana nga tanod isut nang isirek ken kuana nga BHW isut nang isirek ken kuana nga kastoy kasday iti anyaman na posisyon ti barangay numabalin metteng ket pailwan ni anak ti salbag nga opisyalen kadigiti digiti properties ti barangay kukuha na metten ni gagan kabsat yung mga ganon yung aso nga uri no kakasjet ti agturay iti uneg ti barangay dita makatawen ket atidug unay na po nga panagsakripisyo ti tao nga paiturayan ngem no napintas ti panangituray ti opisyal even local officials and national officials ore agpaot dadda ore rumamot da lakit di mayalubog tilinteg gigiyem kay kabsat di ko ibagbaga nga agaputan na sayaat ket ore kontraen na tilinteg saan I'm telling this nga mayalubog apo saan nga maikontra tilinteg ti panagturay digiti tattao nga napintas ti panangituray na wenno panangimandu na apo iti rienda ti gobyerno gagayem kay kabsat kita inyo apo nagad-ado digiti makukwestionaran nga opisyal ada programa ti national or the local government sino digiti mabalin nga beneficiaryo digiti beneficiaryo digiti mamabupad ko na kumatupak ko nakbeten apo ni met opisyalen na boy panaamin digiti anak na kakabagyan na no sino digiti asidig king kuana nga deti mabiolate DJ role or ti programa mabiolate DJ linteg nga ng pataod iti deta nga programa o kitain nyo tatapo digiti purpose yung mga purpose di ba ti maararami dapo the cleansing kada di master list ti purpose gaputa adu digitay saan nya kwalipikado saan nanggaling yung mga mga tao mga digitay metlay nga dati baba nga dapat i-validate apo ti social welfare office tata millions digitay mabalin nga maikat gaputa saan da nga qualified dito'y probinsyata nga Ilocos Norte idi agtugaw nga kas gobernador ni agdama nga senador Amy Marcos rimwar idi apo ti issue maipanggep iti political indigent amo yun apay ada political indigent agbalin na po nga marigrigat deti may isang tao tapno qualified ka DJ ka programa gapu iti kaadda ti connection na kadagiti opisyal wenno po politikos gagigim kay kamsat ano nangyari ada aramid met nga cleansing po especially PhilHealth idi tempo deta gagigim kamsat kay panaggobernador ni Apo Amy Marcos ngita ket agda mga senador yun yung mga nangyayari digiti panang abusar gagiyem keng kabsat iti puder panangabusar iti kaadda iti kaadda iti puder apo wenno turay nga ure ammom nga saanen ngayon idi
diti amelioration na program iti kasagsagan apo ti kasagsagan na po ti COVID-19 na adda digiti mapan umawat aggaapa di jay gaputa agriri deti maysa ata isut talaga na apektaran deti met maysa nga umawat hamit unay na apektaran dimet na ikat ti trabaho dimet na apektaran ti pamastrikan or pagtrabahuan na digi jay agriri da nga tinapapabasuli di iti biyang ti Social Welfare Office ngem tinaggapuan digiti recommendation aggapo ka digiti barangay officials gagihim keng kaabsat isu nga dapat amutay digitoy tapnon ti kasda amutay no sinno pilyen tayo no kas pagarigan na maituloy no saan na mapaboran na po dito upatapulok ket may sa agakat the lower house nga digitoy nga upatapulok ket may sa agakat ti amin nilaon digitoy ket isu ti postponement ti barangay ken SK election gagiyem kapsat main reason ga kasim palawaga po ti Ways and Means Committee Chairman nga ni Representative Joey Salceda tapno maka tiped tayo iti agarop 8.11 billion 8.11 billion pesos nga daytoy ket mausar laeng na po para iti panangadress ti kasapulan digiti tao aga po iti epekto ti COVID-19 yan yung main purpose digiti upatapulok ket maysa nga gakat nga ti linaon digitoy isu ti postponement apo iti panagpipili iti barangay ken SK election gagayem ken kamsat so nga dapat makita apo no anati rumbeng nga maaramid naskeng kadi nga ipospon tayo mamimanot postponement ti barangay ken SK election gagayem ken kamsat aduna po ti postponement I think pang third time na ito kung sakali na papasa sa ngim para kanyak dakkel ti posibilidad na nga pumasa dito gagayem nga malaksid no i-veto ti presidente ti mabalin nga pan naka-aprobar detoy dubanon di Office of the President ti lamisaan ti Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ket i-veto na paituloy na ti election then wala tayong magagawa adhen talinteg deta nga Disyembre 5 iti napaboran na po dito postponement Disyembre 5 iti deti nga tawen ti pan nakayuswat ti barangay election but no mapaboran na po deti gakat nga mangi tuyang manen iti postponement ti election mapasamak to apo ti barangay ken SK election into no Mayo 2023 next year gagayem ken kamsat ngem I think adati adapay apo iti nailaon digiti nga gakat 41 propose measure gagayem kamsat nga maialidug apo from 3 years agbanin nga 5 years ti panagtakem digitay opisyales iti barangay dire amo no karaman ditoy gagayem DJ but may sa data kadi ni second district representative ti Albay Joey Salceda mo yung Joey Salceda ekonomista dito apo may sa dito kadigiti masalsaludwan may panggep apo iti expertise na iti ekonomiya gagayem ken kakamsat pabor ni Salceda iti pannakaiyatidog apo ti takem panagtakem digiti barangay officials ket agbalin nga 5 years según ken ni Salceda ababaunay ti 3 years nga kaadda iti takem digiti barangay officials gagayem ken kabsat gaputa saan da nga maipaneknek ti kinaefektibo da nga agturay iti uneg ti tallo atawen even local officials adda ti kasjay nga adati kasjay apo nga gakat nga mangyatidog ngem kunada saan nga mapaboran wenno may epekto kadigiti nasao nga nakatugaw iti agdama iti gobyerno no kas pagarigan maaprobaran to apo di Linteg both the local officials and national officials the president and the vice president adati gakat apo nga mangi kadakwada nga mayatidog di 6 years mapagbalin na 10 years gigingim kakabsat lower house and to include I think senators 6 years iti more than 6 years iti panagtugaw da gigingim kakabsat and the barangay level digiti barangay officials adati gakat apo nga mangi tuyang iti atidog nga panagtugaw digiti barangay officials gagayem ken kabsat no mapaboran detoy amendments para iti postponement ti December 5 2022 election ket mayuswat to deta apo next year Mayo metlaeng Mayo May 2023 gagayem ken kabsat ngem awan apo tinaikwa nga petsa no kaano ti pan nakayuswat na para kanyak Lunes
yata. Awan eleksyon nga ang aldaw ti Lunes. Kakabsat ken na gagayem mapalokal man, mapabarangay, mapanasyonal, Lunes. Di pa na kayo swat ti eleksyon. Aldaw ti eleksyon. Regardless of date. Gagayem kabsat. Even panag-move, panag-ngato, panagbaba, ti presyo di ti produkto a petrolyo adda tendati aldaw Martes numalagip yo kakabsat ken kagayem. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras tayo ti dating aldaw para iti programa ti damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz, iti technical control Maki Paulino Agustin. Ay bati min tinatali nga aldaw ti Martes ti amin na sa pada. Agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan adtoy ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela ti Provincial Veterinarian tapno masalwadan dagiti taraken tayo iti daytoy a panagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayon ket hang agapo kada dagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dayta taraken at takimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no haday je apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo nga paglinungan da. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Bali nga kablawan da kayo papagayam itinagasat nga malimyo amin na sangapada. Dito man ti programa tayo tinapalabas. Dito ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo kadanggay mi tila ti may isang oras tapno hindi tuloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Lennon. Ngayon kasangwanan niya ti itultuloy nga ibasa ti surat ni Lennon pagyamanan tayo dito sumaganad. Agyaman tayo ni Engineer Neil Jose maniko diti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag.
Thank you very much pa kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, Barangay 5, Lawag City. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Canara. Ti madaydayo nga mayor, ti Ili Acurimao, Honorable Edward Buyet Kilala. Ni Ma'am Mili Espiritu Agtarap, ken Mr. Joe Agtarap, manipod iti Ava Beach, Hawaii. Thank you very much ken ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Erlinda Firminhood, Barangay 16, Bueno Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, ti Department of Agrarian Reform, ti Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti CB Farm, Bueno Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae, kastamit ten, ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Nangarudin papagayam ti tuloy ti pakasaritaan wenno surat. Patuloy ti panakaibasa ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Lennon. Naragsa ka pa nagbuybuya ni Mr. Clemente Tungpalan dito pagilya ng Canada, ni Maria Luisa Eusebio dito South Central Elementary School. Kenda kay aminen na ang agbuybuya iti dayto nga gundaway. Thank you very much. Dito pa nagbuybuyam Manong Clemente Tungpalan dito pagilya ng Canada. Kastapay ni friend ko nga Fredes Quesada ijay California. Naidali ti sakit, tinak, nang rugi tinapasamak keng kuanay di pagmulaan ti mais, Manong Robert. Nagbalin nga dadagsen ko, ken kastamit ten, asik iti inak, gapo iti panagsakit na. Ngem dakdak kela parikot ko iti saan man laeng nga panangigigir ti amak nga maipan iti ospital wenno may pakita ti doktor ni nanang. Daytoy ket gapo iti kaawan kano ti magastos. Siyak ti nangirimremedyo nga maipakita kadagiti albularyo wenno pampamayan ako nada. Nagduduma digiti duktalda. Adda digiti mangibaga nga isu nakit natamay. Adamit mangibaga nga pasma. Adamit mangibaga nga adadakkilapan panunutin na. Nga isu itin mangitunday iti panagsaksakit ken panagrebba ti bagina. Adada nga patcheck nga ti panagpanpanunot na kaditi dua kakabsat ko ang nagpanaw. Ti mangituntunday ita iti sakit ken kuana, Manong Robert. Nagdamdamagak gapoy di sitwasyon ni nanang no sa dinno ti mabalin. Nga pakasapulak kadamanang ko. Ni manang ko Aida ken ti manong ko nga ni Dennis. Masyan ako na yun iti inak. Maturturan ak met unayen pare ti pan nakaistimar ti inak. Wen kabsat. Digusek, pakanek, paturugek ken nudaduma kitag sangsangit. Nga isu ti adadda nga mangdudug ti ritnak. Nga sitwasyon ni nanang. Ngem saan latta nga nagbaliwin no nagkirpa, tiki naman nagpungpungtot ni tatang. Nga adadapay nga mangdegdeg iti dakkel nga parikot ko kadidi agundaway. Agasem kabsat kasla aklasunay. Ipreperak ti amin na masapul iti uneg ti balay. Kastamit ten istimarek ti irwar ken uneg ti balay. Istimarek ni nanang, isaganaak ni tatang. Ken no daduma maagutar nakpay nga tumulong keng kuana iti kataltalunan. Ngamin kasti datin saan na kayak ti manangdan. Adda digiti gundaway nga jak may konsentrar digiti trabaho kiti talon gapu ta pampanunutek ti inak nga naibati ti balay. Nga isuntumanen kabsat iti pakaungungtak wenno pamagsasauan kanyak ti amak. Kasi tinaminsan nga sa anak nga nakapan nga insigida, idi sumunga da kiti pagtatalunan. Pinagsawsawan nak manen ni tatang ken yaw awak man laidin nga diswan nak. Hawampay ti serbim loko. Ibagak nga umay ka, nakabaybayag ka. Anyaya to bubraim iti unig ti balay. Tatang, bambantaya kita ni nanang ta. Agluluwa ken kasla makasangsangit manen. Nakti salbag kit di kastoy nga biag. Kastoy lang aruden ti rigat. Napabagyan pa iti inam ti kasta nga sakit. No anya ti klase ti panunot nga daking kuana. No pampanunutin na di kiti nagpano nga kakabsat mo. Anya ti serbina.
Itatay so ti pagsakitan na. So nga, malas. Malas nga talaga ti biyag tayo. Dandani idin jak makaibtor. When? Dandani akon sumuko iti sitwasyon mi ti biyag. Manong Robert. Awan met ti makitak nga dakkelunay nga parikot. No agserbi makaumanay met paylaeng ti matalunan ti amak. Saan kami met nga umututang numakan. Adamit sang kabasit nga mailako nga pariti si daen. Adapay digiti nateng. Tilaing problema kiti suti saan na pan nakatulong ni nanang. Adadda nga siya ti tumulong para iti pan nakaburas digiti bunga digiti nateng. Amulan ni tatang. Ket do may danon iti merkado digitoy. Mayawid ng bali na kwarta. Ngem diya kam mo kabsat ta. Kep-kepan amin ni tatang digiti paglakwan. Uray digiti taraken na ading men. Saan na nga pulos nga iparwar? Kendo dumawat ka sigurado nga pagsawsawan na ka. Isu nga, napanpanunot kumet digiti sabsabali nga mabalin nga pamastrekan. Ore anya laditan. Ngem talaga nga dadagsen ko ti inak. Saan na ka makapagkonsertrar tuggal adda kitiruar ti balay. Gaputapan panunotek. Manong ko, sumuko akidi nga talagan. Ngem, pampanunutek ni nanang. Kasla kayat kumiti din nga aramiden ti pumanaw iti balay mi. Tapno maliklikak ti kinaman nagpungpungtot ti amak. Ngem kasanon ti inak. Ita nga addaak pay ket bugaren nakpay laing ni tata nga tumulong keng kuana. Ket mapanawak ni nanang. Kabsat ko. Dayto idi ti permi nga pampanunutek wenno mangdudug iti rikna. Manong Robert. Iti may sa tuming nga tirabii kabsat ko. Imay ni tatang iti ridaw ti silid nga pagturturugak. Lenon, nagring ka man. Kinunana. Nupay nasugpit digiti matak nga imulagat ko, pinilit ko. Ngamin jak kayat nga, agpukaw ni tatang. Gaputateng nga tirabiket kababain ka digiti kanruba. Linukatak ti ridaw ti kwarto pagturturugak. Apay aya tatang. Mapanggaman iti ayan ti inam. Jak makaturog iti panagsangsangit na. Sipod nagidda kiti abay na. Sangit. Jak mo no niya ti sangsangitan na kit jakmet pay natay. Mangan no. Malagip namanin damanong ken ni manang. Buisit ket di nga lagip. Adapit ti ba pa rin tayo no? Pimanaw dan. Kaya't dan ti lumiklik iti itutulong da kada tayo. So nga, anya piti maaramidan tayo. Detakit din ti pagsaksakitan na. Bayam na tatangta, mapanak iti na. O sige, mapangga. Maturog ako niti panakadwag ti balay. Mabwisit ako iti kanayon nga panagsasainek na. Dardara sa kasimrek iti kwarto dananang kinitatang. Dita nga naabutak nga nakadata ti inak. Wen kabsa. Nalawag ang makitak ti panagarubos wenno panagararubos digiti luluana. Nagtugawak iti iking ti kama pinetpetak ti dakulap na. Nanang, ape aya. Tengan ti rabi nga magsangsangit ka pa ilang. Segong kinitatang ket sipod na gid ti abay mo ket sangit aging gana ita nga oras. Anya aya ti mapaspasamak ken kananang. Tulungam ko matibagim nanang. Nakakutkutong kan.
Kasla tilaingin kudil mo ti ng bukel iti, wano ng bungon iti, tultulang mo kang runaan iti rupam. Tuluman ti bagiim. Kinunak. Minatmatan nak ti inak. Ngem tuloy-tuloy ti panagarubos digiti luana. Nabasan ti ules. Nga nakaparabaw wenno adday ti abay ti pingping na. Gaputa iso ti pagayusan digiti luana. Saan niya makasao nga minsinyas na nga bangunek kabsat. Binangon ka nga rod ni nanang. Edi makabangon ginulpenak nga inarakop. Sa kastoy digiti balikas na. Saan nakapanpanawan? Saan nakapampanawan leno na nakwa? Mariknak. Saan ako na agbayag? Saan ako nga agbayag wenno saanin nga agbayag ti panagrigrigat mo gapo kanyak? Kit mapanunot mong tumet ti pumanaw, mangpanaw iti naungit nga amam. Di kan tumababalaw. Ngimi karim nga gingga si bibiyaga kanak ko, di nakpanawan. Nabayag Manong Robert sa ako na yusngaw ti buses ko asim mong bat kininanang. Ti panagsangit ko. Nupay lalaki ak. Narikna ni nanang digiti sa idbek. Ti panagarubos ti luwak iti mismong abaga na. Agingga nga naalak ti ano manay nga pigsak ket nagbusisak. Wen nanang, saan ka nga panawan? Saan mong ibilbilang nga dadagsin kay ti biyag ko? Kendi mo ibagbaga nga, dandanikan matay. Diyak lakit di maahawat no pumusay ka. Saan ak ngagtal na nga mang sapsapul ka damanong kanimanang, tapno may da ka makita. Sunga, agbalin ko mga pigsam di kiti araramide ka pa ng sapsapul ka di kiti dua kakabsat ko. Di mo ko mapanunutin nga, asidigen ti papatay mo. Dungdungweng kaunay na anang ko. Numatay ka. Siguradong aramidek met tinaramid di kiti dua kakabsat ko. Gapu iti saan man lang nga panagbalbali ti amak. Kinunak. Di kanto mababalaw. Di kanto mapabasol. Di kanto kagura. Ngemi kariman ako aging ganang adak pailay nga biyag. Di nakpanawan. Inulit ni nanang Manong Robert. Sipo di din Manong Robert ti kwarto kon ti pagturturugan ti inak. Wen kabsat. Kinaykayat kon nginala tapno saan niya misturbo ti amak nga isu iti. Pagpulpulaawan na no iti tengteng nga tirabi. Gapoy ti masansan na panagsangsangit ni nana. Ti masansan niya panangaw-awag na kadamanong Dennis kani Manang Aida. Nagtultuloy met ti panagdamdamag ko no sa dinno ti mabalin niya pakasapulak kadakwada. Ket may pakaamok. Ti sasaadin ni nanang. Adda pidi pamatik nga mabalin nga makaungar pay laing ti inak. No makita na digiti dua kakabsat ko, Manong Robert. Nagkarkararagak. Wen, maраrawak iti man nakabalin na Dios. Tapno nitunda na kanyak ti danawin no dalan. Apakasapulak ka digiti kakabsat ko. Diyos ko pangaasim. Kaya't ko pa'y nga agpaot ti biyag ni nanang. Mamati akapo nga ti agas ti inak ket ti panakakita na karilido akakabsat ko. Ken pangaasim ka di. Silawam ka di ti panunot ti amak. Tapno agbalbaliwen. Pangaasim Diyos ko.
Manong Robert, gapu iti asik ken ni nanang, nagpakaasi ak ken ni tatang. Liplipas mi di nga nangal daw, nga agama, gapu tamon una apakanek ni nanang, sakam tumangan niya agsango ken ni tatang. E di may dulin ko wenno, maurnos ko ti kusina kalpasan ti panangan. E masidegak ken ni tatang nga adda iti balkonahe. Wenno pan nakapatagwab ti usango ti balay. Tatang, pangasim, mangtid ka kumay ti kwarta ta. Ipakita tayo ni doktor ni nanang. Amangan no, matay nga di naman laing mapadasan iti, may pakita iti doktor. Pakaasig iti amak. Timmakder ni tatang sanak sinango. Ket kastoy digiti balikas na. Iliw na deta kaditi awanan babain nga kakabsat mo. No darumbi nga pabasulem iti kasta nga sitwasyon ti inam. Dagiti kakabsat mo api manaw. Adda kwarta nga iduldulin ko. Ngem sana pagpaagas. Ti kwarta nga iduldulin ko ket pangsakak kadagiti talon no man iton. Gapo ta iso ti parigat ko. Kaniso ti problema. Agpapada digiti dua kakabsat mo ken dua kakabsat ko. Nga tinalik ko dandanti, obligasyon di ti pamilyada. Iso nga, saan na ka mapili? Saan mo nga pilit ti dadawat mo iti kwarta? Tamangan no, matibab ka loko. Ray-ray awem ket diti inam. Kiniseksek mo iti panunot na, nga saan na niya panunutin pa digiti dua kakabsat mo nagpanaw. No addawayam sa pulemida, amanganta, isuda ti agas ti inam. Ngumer-ngerak ko may didedi agundaway when didedi nga nangeg ko kinitatang. Ngimjak kayat nga green nikyar kami. Nagalaludo ya kapimanaw iti ayan na. Ket napanag iti kwarto nga ayan mi kaninanang. Dita kabsat nga adadamanin nga naasot ti asik iti inak. Tinakakaasi nga babae. Nga awan man laeng iti makaitured amang paagas ken kuana. Saan man laeng nga maitured ti asawa na nga amak. Nga pakita ti uray kasi simplian laeng nga pan nakaagas. Babae ni ti doktor. No saan nakaagkuti nga mapan ka ti albularyo. Awanin ti mauray ko iti amak. Nagpindir king kimidikid latan ti panunot na pare ti pan nakasaka dagiti daga. Manong Robert, maasot ti gurak. Ti kadilaingin na isalda adaga ti napatigkin pa na. Saanin nga napatig ti inak nga asawa na. Nga mabalin nga nusyakmet ti pakapasamakan ti kastoy. Ket buyain naklatan amatay ti amak. Saan nga adayo nga mapasamak deta? Saan ka di Manong Robert? Naglabas pa'y digiti aldaw, nagtultuloy kabsat, tikas la impyerno a sitwasyon mi iti uneg ti balay. Adaddan niya nagbali naman nagbusbusor ni tatang, idi madamag na nga, planon ti kabsat na ti agbakasyon. Tininauna nga kabsat na nga ni Uncle Wilson, ngem saan niya agdiretso iti balayda. Ngamin agdiretso kanu ni Bisaya para iti panagkuyugdan niya agawid iti kaayanayat na. Wen manong dayta iti nagbalin nga damag wenno pakaammo ti uliteg ko
nga naamwan met ti anak. Talagang torpe ti loko na tanga Wilson. Agasawa met gayam tinapan na inasasikaso iti abroad. Uri ko man kastano nang tedpay ti kwarta nga pangsaka kadagiti daga. Hawa ng babaeng. Sa ita, papanan na kami dita Bisaya tapno atendaram mi kano ti kasarna. Buisit. No mapanak dita manganta madiswak pa iti gago. Tatang, saan ko uning agpungpungtot? Total, agururnong kami ti pangsa kami ti daga. So nga, saan ka agpungpungtot? Awamit ti mga agaw iti kwarta nga ururnongem. No makauman na iton, saka imton. Uri kay papanan na nga isak-sakripisyo mong ninanang. Kinunak kabsat nga jakon na alwadan. May sakamet torpe. Ani ayat isakit nakit, iliw na lang kadigit dua kakabsat mo nga pimanaw. Sa puli mi dati, isot dati agas na. Balikas naman yun. Sumong batak kumapay ti deti agundaway, ngem inati pa akong tibagik. Amangan kabsat ta, maulit manen ti panangdangran na kanyak. Ketjak may gawid tibagik, nga sumubot ken kwa na. Papagayam, kasangwanan niya itultuloy tayo nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo Lennon. Agyaman tayo kadit sumaganad niya tumultulong para iti pan na kaisang bahay ti programa tayo tinapanabas. Thank you very much kani Engineer Neil Jose, manipo diti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 sa Carias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo met kani Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, Maniputiwa, Yanay, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, iti Department of Agrarian Reform, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti CB Farm, Minokalawagan, Belisario Farm, nga masarakan ti Baris Besdingras, Ilocos Norte. Babaen kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Awan nga rod tinapan ng sabat ken ni Uncle Dennis edi sa sangpet na. Awan met tinapan immatendar edi kunana akalaysana edi Bisaya. Pinawilan ni tatang dagiti naganak ken kuana nga mapan. Gaputa saan da kanmo nga tinungpal ti karida. Nga dayto iti mangituntunda iti panagrigrigat da. Awan met tinaramidan ti lakay ken ti baket. Nupay mailiw damet iti anak da. Kaslaawan kadalulo ken ni lula ti panakaisalda dagiti daga. Ngamin manong, saan metten nga iso ti mang trabaho kadagitoy. Ngayon damit siguro iti panangilalada gabuta, tawid da pa'y digitoy kadagiti, naganak kadakwada. Ngayon natangken ti amak. Isun ti mang desisyon ti amin nga garaw, pakairamanan digiti naganak ken kuana. Masapul nga siyak tito patsinyo. No ibagak nga saan kayo amapan? Saan kayo amapan? Ngamin, isuda ti mitsa ti panagrigrigat tayo. Numapan kayo, ipasigurado ka na kayo. Sa anak metten nga mangted ti abasto wenno, agserbi ka na kayo. Siyak metket ti mang bibiyagin ka na kayo, tatang nanang. So nga, saan kayo nga mapan? Awan ti mapan, kinawan ti maited kunan tayo. Sigurado nga, adu kumati mailako tayo ket makaurnong tayo. Ngem di gemet ti nang paisalda gapoy ti papanday ti balasyo tao. No agbalin man yan narayray ti biagda, utang da kada tayo. Utang da wenno bunga ti panang balasubas da kada tayo. Awan tinaaramidan ti baket ken lakay. Manong Robert. No di tinagtungpal ken ni tatang. Saan met nga ikkanida ti ama kiti gastusen da ken awan met ten ti pamataudan da. Mangnamna madalaeng ngen iti it-ited ni tatang. Nagserbi ka na kwada. Ngano da duma ket maimutan da payen. Gapot adumet ten di kiti rikrik naen da. Nga uray isuda ket saan man laeng nga maigatangan iti agas. Malaksid laengin ka di papaay kadakwada ti barangay. Isulaengin ti pangnamnamaan, Manong Robert. Maasyanak met iti apok alakay ken apok abaket. Ngimawan ti maramidak. Adad damet nga ti atensyon ko kabsat ket maipan iti inak. Jak mabalin nga dibidiren ti bagik. Tapno nakagserbi kadagiti lakay ken baket. Ken nagserbi akpay kaninanang. Ken mamandarak pa'y nga tumulong ili pagtatalunan. Adadamanen tirurud ni tatang idi madamag na nga iti may katlo alawas nga kaadda ti uliteg ko iti probinsya ti Bisaya. Ket agsublimet laeng nga sigod. Ngem ibati na kanon ti asawa na. Adda pay ti padamag ti uliteg ko. Nga awan pay laeng ti maited na akwarta gaputa. Agpatakder kano ti balayda. Iti probinsya ti Bisaya nga nakaikamangan na. Adaddan ti rurud ti amak. Wen kabsat, marurud unay. Tadi kanuman la mayalikagom ti uliteg ko, ti agawid dito probinsya tayo tapto sa rungkaran na ida. Kang runaan na ti amakin inada. Adamit ket di kalintegan ti amak. Ngem ti laeng jak pagustuan, ket isu iti panangidaldalan na iti pungpungtot, ti amin nga disgusto na iti kabsat na. Nga da kami ti agbalbalin nga biktima, iti kinamanag pungpungtot na. Dimteng ti kasasanaangan nga pasamak, iribiyag ko Manong Robert. Wen kabsat. Dayta ket iti may sa aparbangon nga
mapanak ko iti comfort room. Iri babangon ko pagarupek nga naimas ti turog ni nanang ko. Ngemi di agsubli ak kabsat. No kasano ti sikig na nga pinanawak nga nakasango iti diding. Kastamat met laingen ti sikig na iti sang petak. Pinadas ko nga riingen ti inak. Nanang, saan kaya maktang nga nakasikig? Agdata kamit atap no, saan kang maktangan? Pinikpik ko ti akin kanigid nga takyag na nga nakaparabaw iti sikig na. Nanang, kinunak. Pinisel ko ti takyag na Manong Robert. Kasla tumangkenen ti takyag ti inak. Nagdanagak. Pinilit ko a pinadata ni nanang. Manong ko, anyan nga kigtot ko idi mapadatak gapud agsusurot metten ti bagina. Wen, nakakukot digiti dua nga saka na, ngem idi mapadatak nakangato da. Dita nga nakitak nga nakakidem ti nairot ti inak. Ngem adda pay laing lulwa kadagiti matana. Nabasa dagitoy. Nagdanagak ket tatang, kinunak. Saan ko nga maure ti sungbat ti ama kiso ang rimwara kiti kwarto ket tinurong ko ti kwarto na. Tinugtog ko ti ridaw. Tatang, linukatan na gulpe ti ridaw ket anyaya ti ka. Karinggur mo. Ting nga ti rabi nga mangriring ka. Tatang natayin ni nanang. Napamulagat ni tatang itimbagak nga natayen ni nanang. Nakitak nga nagbulad dagiti matana. Sana kinita ket anyat kunam. Wentang natayen ni nanang. Pinanawan nak ni tatang iti sango ti ridaw nga nagtakderak gaputakas ledyak makaadang. Napan iti kwarto nga ayan mi ken ni nanang. Ket dita nakita na ti bangkay ti inak. Nangig ko nga nagsangit wenno adda digiti balikas na kunana. Apay nga pinanawan na kami. Apay nga di mo man laing nakabalinan ti ili mo kaditi anak ta. Nakapsut ka unay. Pinagbalin mo nga nakaayay ti bagim gapo kaditi awan sirserbina nga anak mo. Sidsidiran na pay laing ti bangkay ti inak, Manong Robert. Kayat ko hindi ti agikis. Kayat ko ti agpukaw tapno babalawek ti amak. Kabsat ko. Ngaman yan ta. Maamakak nga damanin ti mapasama ka di mi pa nagkinaawatan ni tilaksid nga natayin ni nanang. Aging kakabsat nga adu digiti nakadlaw nga karuba. Hindi pa nagsangsangit ti amak. Marayat da. Ngemawan tinabalinan da. Awan tinabalinan da tapno maisubli pa'y ti biyag ni nanang. No diket na arami din ti tutulong ti panakadigos ti bangkay. Tapnon ti kasta may panin ti punerarya. When no maayabanin ti punerarya, amang balsamar ken ko. Di pa'y unay aglawag si Mang Peten Tilugan, ti funerarya, tapno mabalsamar ni nanang. Nagtimek ti maysa ket kastoy ti balikas na kinitatang. Mano nga aldaw ti ibalsamar mi, iti asawa yo, mister. Kunana. Mano ka di nga aldaw ti kaababaan. Mabalintinem nga aldaw. Wenno kas ti gagangay ito yung Ilocano nga sumyam. 12 nga aldaw no kas pagarigan. Saanin?
Saanin nga mauray pa iti sumyam no nanginaunay. Mabalin niya, ikanyulayang ti agas nga para iti talo nga aldaw. Kinunana, winusungbat ti amak. Imasidegak ket tatang. Saan ka di nga mabalin nga ipapaot mo met ti panakaimansayag ni nanang tapno. May papas ko met abuybuyaen. Kinadagundaway ko amang sapon ka dagiti kakabsat ko. Pakaasik iti amak. Simmong bat iti natangke na buses ket kastoy ti balikas na. Hanya pa'y laing ti maalam nga mangbuybuya iti mabayag ket natayen. Apay mapagbiag mo. Kinti ko nam nga sa pulim digiti kakabsat mo. San mo nga aramiden? Tano sumangpet da ita tanatayen ni nanang mo. Hamangan ta, isaruno kida nga papatayen. Amangan ta tagtagbati kida. Isuda ti makagapuno apay nga nagsakit ti inam. Nga nang itunde ti papatay na. So nga, saan mo nga aramiden deta? Kenulitek, ti mabayagapan na kay mansayag ti inam ket kay batugan ti gastos. So nga, umanayan ti duaging gana ti talong aldaw. Duarabi, kabigatan na, punpon. May kalin ti inam. Saanin nga nasken na mabayag abuybuyain ta? Tauri siyakit. Mangitundara laeng iti rurud kanyak no makitkitak ti bangkay ti inam. Gapu ti arami digiti kakabsat mo. Sige, balsamarin yon. No adda balsamar nga para talong aldaw, iso ti arami din yon. Mandar ti amak, Manong Robert. Awan tinaramidak, naturay ti amak, kabsat ko. No anya ti kinayat na isu tinay patungpal. Inimalpas ti pan na kay balsamar ni nanang. Naikargay ti lungon, ket na imansayag iti katengaan ti balay. Maysa ka di karubami tinagdamag. Daytoy ket alagad ti simbaan. Kaano ti planom nga panangipunpon Daniel. Tapno may pakaamong kini Apo, ni Apo Padi. Ket may saganaan nati panakaimisa na. Agpat na ginto no rabi no bigat. Kabigatan na punpon. Kasta ka di. Ken ibagayo man ti kasi simplya na misa no mano ti bayadak tapnon ti kastakit. May saganak. Kinunana. Akit adda simple adda met mabalin temet ti makipakaasi ti Apo Padi nga sanda ka nga pagbayaden. Anya ka diti oras ti pumpon. Kinunana. Aramiden tayo nga pumpon ket malem malpas ti pangaldaw. Ngamin no bigat ti panakay pumpon ti asawak nga ni Caridad. Amangan tagdiretso dito di kiti makipamumpon. Awan ti pakan ko kadakwada saan nakabaknang. So nga malemlaengen ket no maitulnog tayton ti bangkay ti asawa kiti kampusan to. Agsisina tayon sa jay. Agasim ti kasta balikas, Manong Robert. Agasim ti kasta nga balikas, wenno pangiding mo pare ti panakaitabon ti asawam. Ti babae nga kinaludon mo iti naundaya panawen. Ti babae nga nangipaayken kay ti ragsak. Ti babae nga nangistimarken ka. Edi ka sa pulam ti serbisyo na, ken ka perpersana. Kayat kuman idin manong ko ti agikis. Kayat kuman idin ti agpukaw. Tapno may ruwar ko ti daginsen ken gurak ken itatang. Ngemawan ti maramida. Mabainak ka di karuba wenno.
tattao nga umay makipagladingit. Ngagsinungbat kami. Adda sumagmamano at taraken ti amak. Adda baboy, adda kalding. Adda pa'y baka. Ngimawan man lay nga pulos tin palubos na nga. Mapartitap nun ti kasta at damit ko mapagsasangwan. E di pan nakaidulin ti bangkay ti nakakaasi nga inak. Wen mano. Kasta iditi. Kinaiget ni tatang kaditi mabalin na pangwartaan. Ngamin may sa ti arapaap na. May sa ti konsentrasyon na. May sa ti turong ti panunot na. Ti pan nakasaka. Dagiti na isalda daga. Naitabon nga rod ti bangkay ti inak. Iti kasi simple na wagas. Alas 2 ti malem ti misa nga intuding ti Apo Padi. Isu nga, pasado alauna na irwaren ti bangkay ni nanang iti balemi. Tapno maitundan iti biyang ti simbaan. Basit kami laing nga nang itulnog ken kuana. Nung ata umiso ti panang lagip ko iti tao apagsuro ka sa nga pulo, Manong Robert. Nakaay-ay-ay. When? Nakaay-ay-ay apan nakaitabon ti may sa nga ina. Ngeman niya ti mabalinak. Awananak meti diti. Sapul when numabalin na pamataudan. Tapno iso kumatibus-busek. Inananusan mi nga ruden. Tinasao nga klase ti pan nakaidulin ti bangkay ni nanang, Manong Robert. Idi malpas ti misa napan ni tatang iti ayan ti Apo Padi. Ket kinunana, Apo agyam kami. Nakurapay kami iso nga. Awan ti maibati mi. Nagtungedlat tan ti Padi sa imisem ket kinunana. Makipagladingit ha kiti pupusay ti asawa manak. Bulon nan ngay madayo ket simreken nga napan iti kumbento ti Apo Padi. Adda kami ni ti Campo Santo, Manong Robert. Jakon may gawid pa'y tiriknak. Wen kabsat. Jakon may gawid pa'y tiriknak. E di malukatan ni ti maudi na gundaway. Tilungon ni nana. Nupay lalaki kabsat. Jak binainin ti bagik. Inarakop ko tilungon. Indinnes ko ti pingping ko iti sarming tilungon. Nga kaslay din ti sarming ket iso ti pingping ti inak. Ket kastoy di iti balikas ko. Pasensyakan na dungungan anang ko. Pasensyakan no kastoy ti kinano mo. Ti pan nakaidulin ti bangkay mo. Sapay kumata ti kinano mo dito nga pan nakaitabon mo. Kastanto ti karanyag, ti langit asang bayam nanang ko. Agpin nakadatan. Diyos ti agngina nanang iti panangipay mo iti biyag kanyak. Nagarubos di iti luluak. Nalagip ko di iti dua kakabsat ko. Sa dinoy tanti ayan niyo. Saan nyo man lang nga napalubusan ti inatayo. Sapay kumata na ragsak kayo. Iti lugar nga ayan niyo ita kakabsat ko. Ket sapay kumata mariknayo ti pupusay ni nanang. Sapay kumato may parik na kada kayo. Ket makapagpipin na kada kayo uri laing iti derep-dep. Kasladyak kayat ti agawi didi.
Nagawi din di kiti nangkali ti tanem. Nagaburanen ti lungon nga nakaikargaan ti bangkay ti inak. Ngimaddaak pay laeng iti sakaanan ti tanem. Wen mano. Aglulwa. Maas-asyan. Uray no natayen ket kaasyak unay ti inak. Iti nagbanagan na. Kabsat ko. Naglabas pa'y di kiti aldaw. Dudwa kamin kinitatang agludludon iti biyag. Ngem ti amok agbalbaliwen ti amak. Ngem saan? Saan kabsat ta nagbalinlat ta nga naimot? Ken kastamit tin naonget. Adday din dagiti gundaway nga kayat ko ti ngumisnges. Kayat ko ti sumubot. Ngem pinagarik pay laeng ti respeto gaputa isu ti lalaki nga nakautanga kiti biag. Inan anusak. Agingga nga sabali manen nga alawig ti dimoprak. Nga nangitunda manen ti adadda nga panagrurod wenno panagbusor ni tatan. Wen ti kabsat na nga ni Auntie Aida wenno ni Auntie Cynthia nga damit iti balasyo tao. Nadya nagrimwar ti damag nga isukit nasikugan tipada na nga Pilipino iti balasyo tao ket mapagawid ka no. Manong ko dita nga adumanen digiti balikas ni tata nga di may kanatad. Maisamit ti anak ti salbag na ta. Napandita abroad tapno agpasikog ngangang. Di pa ila nagtalined dito tapnon, di pa iso nga naigasgastuan. Ita, anya nga ti, may tulong na kada tayo. Ti panaganak na. Gapoy ti buteng, ti wikit ko nga, agawid kabsat. Saan nga nagawid? Iti, barangay nga ayan me. Nagawid da ito iti, ili ti nakasikog keng kwa na. Gaputa maamak ken ni tatang. Nadamag na kano nga napalalo ti pungpungtot ni tatang ken naidanon pay ken kuana. Ngano agparangda kita manganta mapapatay na ida. Nga kasi ti pangtana kadigiti dua kakabsat ko. Daytan tinangrugyan kabsat iti sabali manen nga panagpungpungtot ni tatang. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat ko. Agingga nga iti maysa nga bigat. Agkapkape kami di iti amak. Kastoy digiti balikas na kanyak. No mapanunot mo met Lenon, ti pumanaw, wenno, mangpanaw kanyak. Nawaya ka nga mga rami diti data. No mauma ka iti sistema. Napadumugak. Ngem iti panunot ko talaga nga aramidek gapu iti saan nga agsarday nga kiniistrikto ken kinaungit na. Ipariknak kumamet ken kuana nga addamet serbik wenno serbimi iti biag na. Ipariknak kumaken kuana nga no awan kami ket awan met mangistimar ken kuana. Saan na kasimungbat? Ngem agar-ari idi tiriknak manong ko nga talaga nga aramidek tapnon ti kasta marikna na ti patigmi ken kuana. Dagiti dua kakabsat ko ti inak nga pimusay ken siyak ka. Papagayam san tayo nga may lipas pa ilayang ibasa deti surat ni pagayam tayo Lenon. Padaanan yung tunubigan. Mabukel ka din ti desisyon ni Lenon tapno panawan na met ti amana kiti parikna na talaga. Ti kinapateg wenno akem day ti biag ken kuana. En tunubigat ituloy tayo nga ibasa deti surat
ni pagayam tayo Lenon. Dito nga ruden yagpakada kami dati ti pagayam yun ni Robert De La Cruz kinadwata iti technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin. Iba timin tinatalina ay nga malim ti Martes tayo amin na sangapada. Agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Kas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.